Abatuura n'abeebembezi okuruga omu miruka ebiri ogwa Rwemigina na Bunuusya omuri Mbarara City North baakyerera kukinga oruguuto rwa Rwentondo Kenkombe Kora Norya obwe barikwetomboita ahabwa kasasiro eijwire ahagati y'omuhanda ogu. Kenkombe turihirana na kasasiro hamwe nk'okutureetera entunguka y'amashanyarazi nibaza kutureetera kasasiro titukukyerera kimwe twine eishomero hariya abaana nibarwara bashasha bwira eshwera niziga nizibashanga hariya nanka omu ishomero nituraguriza za typhoid bwashasha bwira. Twineho ekanisa nibareeta kasasiro bagishuka omu maisho g'ekanisa bagishuka aha kisasi. Ijo nk'omu Isita abantu bakaremwa kushaba Sande ahabw'eshera ahabw'ekinunko kya kasasiro. Abatuura omu mwanya ogu ogwa Kenkombe nibagira ngu kasasiro emazireho abaana baabo barikwihamu oburwaire ngu nabo tibakiineho kuraba barikuza omu mirimo yaabo n'abaana barikuza aha ishomero ahabw'omwanya ogu kwijurira na kasasiro. Ninshaasha okureeba abantu bahungire omu kanisa kandi ahu bakubaire nibaija nibahuumurizibwa kasasiro eriyo neebabinga. Obwo nibwo buremeezi bwangye. Ahabw'okuba kasasiro egi itwe okutuura aha Kenkombe kugira ngu baine eitaka ryaba, titushemereire kuba nibatubonabonesa omu muringo ogu. Tuhunamire kyabura eki kyatugasira. Really service providers nibatu disappointinga to the extent ngu noronda n'ekyokugamba kigira kita kibura. K'okuhika aha kanisa ya Rwebiihuro Church of Uganda ohurira wagirwa n'obwoba. Herbert Nimusiima, orikukurira eby'obuyonjo omuri Mbarara City North kandi owaajwekyera abeebembezi ba Mbarara City yaashaba abatuura aba okusaasirwa kandi yaaraganisa ngu kasasiro egyo baaza kugiihaho ahonaaho. Naninshaba mwikirize omu izina rya kanso tubanze tubasabe okusaasirwa kandi tubeteiseze ahabw'okuba nk'abantu abakureebera eby'amagara nituba nitwenda oburungi bw'amagara gaitu tubatakwenda ebintu ebirikubaasa kubareetera endwara nari bikababutanisa bikabareetera omuzigu kandi yo kanso netakigyendereire ahabw'okuba mwaza kuha obujuruzi nyowe kenyini ndigire kumara aha esande ishatu Mbere nimureeba ebimotoka ebihango mbere nyine na Kyahwi road na kuriya oruguru na n'omu na hati ahagati emihanda erimu eboneire ey'okurabiramu emotoka bakazitwara kwonka hati twine ekizibu ky'abo abantu abu baaba nibagamba abakureeta kasasiro nibaija bagireeta ekiro bagireeta omu ihangwe bagireeta omu mwazyo kwonka ahi ndikukugambira na hati emihanda nkagisara eriyo yoona eboneize nkareeta kyatipa kyamara esande ishatu nareeta n'eri endiijo so ebyo byona tubita kubimanya. So kyatukora kubi kandi kyatusaasa, mbwenu mutusaasire. Ahabwa TV West, ndi Elias Rutuguse.